السلام عليكم مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. Bien sûr, نكملوا في l'explication troisième chapitre, état de contrainte et de déformation pour le module résistance des matériaux, master 1, géologie d'ingénieur et géotechnique. Alors, في les vidéos اللي فاتوا قلنا وحكينا ولا خليني نقول باللي عرفنا باللي les trois premières équations, c'est-à-dire la somme des forces selon les trois axes 1, 2 et 3, donnent les équations d'équilibre ou les équations de Navi. Mais qu'il y a حاجة. وش هي l'intérêt des équations d'équilibre؟ يعني وشنو هي الفائدة تاع les équations d'équilibre? Les équations d'équilibre assurent l'équilibre intérieur parce que l'élément parallélépipède, c'est un élément intérieur. intérieur. Alors l'équilibre اللي نحكوا عليه هو l'équilibre intérieur pour assurer l'équilibre intérieur. C'est-à-dire les équations de Navi الفايدة نتاعهم هو انه pardon pardon sorry les équations de Navi ou les équations d'équilibre هما اللي يعطيونا l'équilibre intérieur. هكذا هما يعطيونا l'équilibre intérieur. Pardon. هما اللي يعطيونا l'équilibre intérieur. هكذا هما اللي يعطيونا l'équilibre intérieur. ولا نقدروا نقولوا باللي les équations d'équilibre ou les équations de Navi sont des conditions pour assurer l'équilibre intérieur. Ok. D'après figure troisième هذه أو l'état de contrainte. هذا هو l'intérêt أو الفائدة من les équations d'équilibre. هذه حبيت نحطها comme remarque باش تفهموا علاه درنا حنايا هذو لي تروا ايكواسيون ديكيليبر وجبنا لي زيكواسيون ديكيليبر وشنو هي الفايده نتاعهم. هذه هي الفايده نتاعهم. الوغ نروحوا للبارتي هذه تاع contrainte sur une facette d'orientation quelconque. Alors il faut exprimer les contraintes dans une section oblique. Dans une section oblique. Par quoi? Par les contraintes sur les faces parallèles. Les contraintes à les faces parallèles. Les contraintes des faces parallèles sont sigma 2,2, sigma 3,2, sigma 1,2. هذوما les contraintes à la face les جاية en parallèle avec l'axe 1. On a aussi les contraintes sigma A1, sigma 2A, sigma 3A sont les contraintes de facettes les جاية en parallèle avec l'axe 2. Sigma 3,3, sigma 1,3, sigma 2,3 sont des contraintes à la facette les جاية en parallèle avec l'axe 3. هذوما sont des contraintes intérieures. وعندنا هاد الفاسيت. هاد الفاسيت la section oblique. هذه la section oblique. La section oblique عندها l'axe أو النورمال تاعها اللي هو H وعندها la contrainte نتاعها quelconque sigma H. Alors la contrainte sigma HH de la section
oblique عندها les composantes نتاعها selon les trois axes 1 2 3 la contrainte quelconque ou la contrainte de section oblique هي contrainte de surface هكذا وهاد لا كونترانت هذه في لو كا هذا ماهيش كونترانت انتيريور راهي كونترانت اكستيريور باسكو لا فاس هذه كي شغل هاد لا فاس هذه جايه في كيف راح نقولها لكم بشرح كي شغل جايه في ماهيش انتيريور اكستيريور لا فاس اوبليك او لا سيكسيون اوبليك ما بين البوا A B C هي سيكسيون extérieure mais les sections les جايين en parallèle avec les axes 1 2 3 يبقاو des sections intérieures هكذا des sections intérieures واحد يقول لي كيفاش جات هاد ليدي هذه وعلاش رانا نحكيو على لي كونترانت جو سي با extérieur et intérieur دوك تشوفوا شنو هو هذيك الفاسات اوبليك كيفاش جات هكا تو سامبلومون هكا اوكي اوكي هكا جات لا سيكسيون باردون هكا جات لا سيكسيون اوبليك سيكسيون وعندها لو نورمال نتاعها الشيء اللي جا في لاريير تاع لا سيكسيون اوبليك يكون والشيء والشيء اللي يجي موش وراها صدير الشيء اللي يجي هكا هذا كامل سيبريمي الور منها جات هذا لا سيرفاس اوبليك هذه avec les trois surfaces اللي جايين en parallèle avec les axes 1 2 3 وهي sont des facettes intérieures à part بلي la surface هذه هي surface extérieure يعني في les équations d'équilibre كنا نحكو او نضمنوا l'équilibre intérieur de parallélépipède اوكي مي في la section ولا في la surface oblique ولا في الفاسيت avec une orientation quelconque هي facette extérieure ماهيش intérieure alors le but هو le but هنايا هو pour construire une relation entre les contraintes extérieures et les contraintes intérieures هذا هو البيت بمعنى ندير relation ما بين الكونترانت اللي جايين à l'extérieur من les forces extérieures avec les contraintes اللي جايين à l'intérieur نعاود نقول بلي les équations de Navier هما دي كونديسيون وهادو دي كونديسيون باردون هاد لي كونديسيون هادوما il faut يكونوا il faut satisfaire باردون يكونوا هاد لي كونديسيون هادوما لازم يتحققوا pour assurer quoi pour assurer l'équilibre intérieur mais هاد لي كونترانت هادو مي لا سيرفاس هذه اوبليك ولا لا سيكسيون اوبليك هذا c'est-à-dire c'est une facette avec orientation quelconque le but هو انه نديرو relation entre les contraintes extérieures bien sûr راح يجيو les forces extérieures et les contraintes intérieures هذا هو البيت كامل bon بعد ما نديرو toutes les projections حنا par exemple نحكي لكم حاجه عندنا هاد لا سيكسيون اش هذه هي هو لو نورمال دو لا فاسيت هذه كالكونك هذه الاوبليك عندها لو نورمال اش هذا بكل بساطه هذا النورمال اش هذايا هكذا ما بين هاد لي تروا زاكس راهو بعيد عليهم بزوايا معينه باغ اكزومبل لونغل entre l'axe H de la facette هذه اللي يكون l'orientation تاعها quelconque et l'axe A هذا l'angle هذه نسموها alpha et l'angle entre l'axe أو normal H et la section 2 l'angle هذه نقولوا عليها bêta
et l'angle entre l'axe هذه quelconque أو normal quelconque H et l'axe 3 هكذا هذا l'angle هذه نسميوها gamma l'angle gamma ok alors d'après les substitutions اللي ندارو les projections هكذا avec les cosinus c'est-à-dire cosinus alpha ou bêta ou كذا les cosinus alpha cosinus bêta cosinus gamma شنو هما la projection نقولوا عليهم c'est la projection de la normale H sur les trois axes 1 2 et 3 ok 1 2 et 3 tout simplement بمعنى انه cosinus alpha, cosinus bêta, cosinus gamma هما البروجيكسيون de l'axe ou de la normale H sur les trois axes 1, 2, 3. Ok. Alors, بعد ما نديرو toutes les projections كامل وكذا راح نلقاو هاد les équations هذوما directement ما حبيتش ندير ديمونستراسيون وكذا لو جات ظروف عاديه وما كانش كورونا كيما هكا رانا درنا ديمونستراسيون وشوفوا كيف نجبدوا هاد لا رولاسيون الوغ سيغما 1 اش سيغما 2 اش سيغما 3 اش شنو هما سيغما 1 اش 2 اش 3 اش شنو هما la projection de la contrainte sigma HH هذه contrainte quelconque avec une orientation quelconque c'est هما les projections تاع la contrainte sigma HH على les trois axes حنا قلنا باللي هاد les trois axes هما القانون نتاعنا اللي نتمشاو به هكذا اي حاجه تكون في l'espace هكذايا يكون عندها orientation quelconque في l'espace لازم من بعد نديرو لها البروجيكسيون تاعها على لي 3 زاكس توجور لاكس نتاعنا 1 او 1 2 3 هو الريفيرونس توجور هو الريفيرونس اللي نولولو هكذا ما نخليوش الحاجه هامله في ليسباس لازم نديرو لها بروجيكسيون ونعطيها قانون تاع البروجيكسيون نتاعي نحاول نكسبليكي هكا بطريقه بسيطه باش تفهموا واش راني نحكي الوغ لا كونترانت سيغما اش اش هي كونترانت اكستيريور تاع الفاسات هذه تاع الفاسات هذه ولا تاع لا سيكسيون اوبليك اوكي الوغ انا مش غنخلي سيغما اش اش كا في ليسباس لازم ندير لها لي بروجيكسيون تاعها ومن بعد ابري لي بروجيكسيون هذوما و لي سبستيتيسيون دو سورفاس هاد لي زوبيراسيون هذو كامل نحيتهم بعد ما نديرو هاد لي زوبيراسيون كامل راح تخرج لنا هاد الرولاسيون سيغما ان اش راح تكون عندها رولاسيون افيك سيغما ان 1 sigma 1 2 et sigma 1 3. Sigma 1 1, sigma 1 2, sigma 1 3 sont des contraintes intérieures. Sigma 1 1, sigma 1 2, sigma 1 3 sont des contraintes intérieures. ها هي كي sigma 1 1 هكذا sigma 1 1, sigma 1 2 et sigma 1 3. Tout simplement parce que la projection de contrainte sigma HH sur l'axe 1 اللي هو sigma NH tout simplement لازم يكون عندها relation avec les contraintes اللي جايين selon ولا l'axe نتاعهم جاي selon l'axe 1 tout simplement la contrainte sigma NH لازم تكون عندها relation avec toutes les contraintes intérieures اللي جاي l'orientation نتاعهم avec l'axe 1 alors sigma NH لازم تكون عندها relation avec sigma 1 1 1 1 sigma 1 1 sigma 1 3 et sigma 1 2 هذو هما لي كونترانت اللي جايين كيما نقولوا حنا لورينتاسيون تاعهم جاي سولون لاكس 1 او لو سونس نتاعهم باردون لو سونس نتاعهم جاي سولون لاكس 1 تو سامبلومون alors لازم من بعد la projection de contrainte extérieure sigma HH sur l'axe 2 اللي هي sigma 2H راح تكون عندها relation avec sigma 2 1 sigma 2 2 et sigma 2 3 sigma 2 1 sigma 2 2 sigma 2 3 sont des contraintes intérieures وين le sens نتاعهم يجي
مع l'axe 2 هكذا يعني سيغما دو اش هذه هي سيغما دو اش هي لا بروجيكسيون دو كونترانت اكستيريور سيغما اش اش سور لاكس 2 الوغ سيغما دو اش لازم تكون عندها رولاسيون افيك لي كونترانت انتيريور لي لاكس نتاعهم او باردون لي لو سونس نتاعهم جاي سولون لاكس 2 سيغما دو ا راهي جايه مع لاكس 2 سيغما دو لو سونس نتاعها مع لاكس 2 سيغما دو 3 لو سونس نتاعها مع لاكس 2 تو سامبلومون هذا هو الشيء اللي لقيناه لازم تفهموه هذوما هكا سيغما 3 اش سيغما 3 اش هي لا بروجيكسيون دو كونترانت سيغما اش ولا لا كونترانت دو سيكسيون اوبليك لا كونترانت اكستيريور سيغما اش اش لا بروجيكسيون تاعها على لاكس 3 تو سامبلومون هذا لاكس 3 لازم تكون عندها رولاسيون افيك لي كونترانت انتيريور اللي هما سيغما 3 1 سيغما 3 2 sigma 3 3 sigma 3 1 sigma 3 2 sigma 3 3 sont des contraintes intérieures où le sens نتاعها لازم يجي avec l'axe 3 tout simplement sigma 3 3 le sens نتاعها avec يجي selon l'axe 3 sigma 3 1 le sens نتاعها يجي مع l'axe 3 sigma 3 2 le sens نتاعها يجي مع l'axe 3 2 وحكينا على لي زانديس اي واش معناه من قبل في لي فيديو اللي فاتوا واش معناها لانديس اي واش معناها لانديس جي اوكي الوغ هذا واش يتسماو هاد لا ريلاسيون اونتر الكونترانت سيغما اش اش اي لي كونترانت انتيريور هادو هما اللي نسميوهم لي زيكواسيون سي زيكواسيون سون ابلي كونديسيون دو سيرفاس هادو هما لي كونديسيون دو سيرفاس parce qu'elle lien les forces extérieures avec les contraintes. كما نقولوا نعاود هذو ما تعطينا relation entre les forces extérieures et les contraintes intérieures. Alors كما حكينا من قبل واش قلنا؟ قلنا باللي les équations d'équilibre ou les équations de Navier. Les équations de Navier. OK. Et les conditions de surface sont les conditions nécessaires et suffisantes pour qu'un corps soit en équilibre sous l'action des forces extérieures. Les équations d'équilibre et les conditions de surface sont les conditions nécessaires et suffisantes pour qu'un corps soit en l'équilibre. هذو هما les conditions nécessaires باش نقولوا على le corps نتاعنا راهو en l'équilibre sous l'effet de sollicitation extérieure ou sous l'effet de ou sous l'action des forces extérieures. Ok. هاد les deux conditions هادو لازم يكونوا satisfaits. Pardon, لازم يكونوا محققين هكذا. بداية كي نقولوا بلي هاد les deux conditions هادوما اوكي راهم محققين نقدروا باللي نقولوا باللي لو كور نتاعنا راهو ضامن ليكيليبر سواء في الانتيريور ولا في الاكستيريور. اوكي parce que en fait si les contraintes satisfont aux équations d'équilibre يعني اذا في لو كور نتاعنا لي كونترانت نتاعنا satisfont aux équations d'équilibre dans tous les points يعني اذا كانوا les équations d'équilibre de Navier راهم satisfont aux équations يعني راهم محققين tous les points intérieurs d'un corps alors tous ces points intérieurs sont en l'équilibre يعني نعاود نقول بلي les équations de Navier راهم يضمنوا لنا l'équilibre intérieur ومن بعد si les contraintes satisfont aux équations اللي هما les conditions de surface en tous les points de la surface du corps يعني إذا نضمنوا ثاني بلي عندنا l'équilibre في la surface يعني في la surface extérieure alors tous ces points de surface sont en l'équilibre معناها بلي les équations de Navier شنو يضمنوا لنا l'équilibre intérieur pour tous les points intérieurs et les conditions de surface يضمنوا لنا l'équilibre في la surface extérieure هكذا معناها اذا عليها نقولوا اذا تحققوا هذه الدو كونديسيون راح نقولوا باللي راح يكون عندنا équilibre extérieur et intérieur
عليها نقولوا سي لي كونترانت satisfont aux équations d'équilibre extérieure et intérieure alors le corps en question est en équilibre. يعني إذا tous les deux équations ولا les deux équations soit les équations de Navi c'est-à-dire les équations d'équilibre et les conditions d'équilibre هاد les deux conditions يكونوا satisfaits معناها نضمنوا باللي راح يكون عندنا l'équilibre intérieur et extérieur. الوغ نتمنى ان شاء الله تكون الامور مفهومه. هذا هو الشيء اللي نتمناه. واش حبيت نقول باللي حبيت نقول باللي هذا هو الفيديو الاخر ان شاء الله. الله غالب نظرا للظروف تاع كورونا وكذا هذه هي البوان الاخرى اللي راح نحبس فيها. نتمنى ان شاء الله نتلاقى معكم في دي فيديو اخرين. بيان سور إذا كان عندكم دي كيستيون ولا توجور راني هنايا نجاوب على لي كيستيون تاعكم. راني نحاول قد الإمكان نبسط الأمور c'est-à-dire pour simplifier les choses pas plus باش الأمور هذيا نسهلوها ونبسطوها قدر الإمكان بويسك أنا كي نقري في الكلاسة ونشوفكم واش كيما كنقري هكذا alors نحاول نبسط قدر الإمكان باش ليدي توصل لكم والميساج يوصل لكم ثاني فقط هذاك مكان باش ما تفهمهاش الناس حاجة أخرى. اي فوالا هذه هي. ان شاء الله نتلاقى في دي فيديو واحد اخرين وان شاء الله تكون كيما نقولوا حنا الامور مفهومه. اي فوالا اي بون كوراج. اوكي السلام عليكم.